Esikhundleni sothuthu, ioli yemihlali yendumiso esikhundleni somoya odambayo. Ukubizwa kwabo kuthiwe yimiteterebhinti yobulungisa, isityalo sikaYehova sokuhomba. Baya kwakha amanxuwa angunaphakade, bavuke iindawo ezichithakeleyo zangaphambili, bahlaziye imizi engamanxuwa, iindawo ezichithakeleyo zezi zizukulwana ngezizukulwana. Baya kuma abasemzini baluse imihlambi yethu, oonyana bezinye iintlanga babe ngabalimi bomhlaba wethu nabezidiliya zenu. Ke nina ukubizwa kwenu kuya kuthiwa ningababingeleli bakaYehova, kuya kuthiwa kuni ningabalungiseleli boThixo wethu. Niyakudla ubutyebi beentlanga, nindolose ninozuko lwazo. Siphela apho isifundo sethu.